To mo nongpong nongchah. Dap dei jingsñiawsuk ynne ka sngi 28 tarik, sñiaw i ka jingkyrkhu kawa yoh i man kawa sñiawsuk bha. Wa yoh u ma Wailadmiki Shylla, wa man leh u nongmihkhmat yong ka Jowai constituency. Tæ sñiawsuk u ong wa da ye u sam ya kini ki tyngkran ya ki khon kani ka dong ki Tuber, wa kamjooh leh ya ki chnong kiwa phær kiwa phær, kiwa da yoh ya kini ki kran tin. Tæ sñiawsuk u ong wa da yoh ya kini ki tin wow satep ya ki yung ki sem ki yong i hapoh ka dong ka chnat. Lyngba ka jingchah chitom u nongmihkhmat yong i u ma Wailad. Tæ da yoh i u pyllep na u slap na u khria, da yoh i u pyllep na u thah, na i mynjer, wa sñiawsuk i u thiah u dem hapoh i yung hapoh i sem, wa ym em de u teiñ sar, ym em de u sor sai. Neibynta wa katkam wa da angnud hi u jied ka u nongmihkhmat yong i u ma Wailadmiki Shylla. Tæ sñiawsuk u ong leh, wa da yoh u ka thong, wei wa da ye u leh u pynpoi ya kini ki skim lane ki kran, ki wow pynpoi cha ki yung kiwa duk, kiwa duk, ki khon lymbot khon lymbiang, ki dong ki chnat, lane ki chnong ki thaw, ki raij ki muluk, kiwa phær, kiwa phær. Tæ i, kam na liang ka dong ki Tuber yong i, i leh sñiawsuk i u ong, wa i leh u kyrkhu kyrdoh ya u, yow man u wa chait wa khiah, yow man u wa ye u kit u bah ya ki kam imlang sahlang, kylleng kylleng, kam ong ha kani ka state Meghalaya yong i. Wym toh du kat ka state, wym toh du kat ka constituency Jowai yong i. I kam ka dong ki Tuber, kyntu kynrong ya u, wow e bor e mynsiem ya u, kat wa ye kat wa lah i, yow man u bru wa pia ka khmat. Tæ nga leh ym ye u klam wa re chibun ka ktien, yow luti yow, dei bor u tre Kirot Kynrad, wow chidooh wow yah ya u, yow yoh u ka met ka phad wa chait wa khiah, yow yoh u i tei pyrkhat pyrdaiñ, iwa dap iwa biang, deiwa kamwa mut kamwa smu, ryngkat wei chait i khiah, i yah luti ya u, yow poi tei i pyrkhat i pyrdaiñ ya u, kamwa mut kamwa mang, kamwa kwah kamwa thrang, yow ye u chakri ya i, i leh kamwa kwah i u, u leh yow ye u chakri ya i. Tæ dei kitæ ki ktien, khublei chibun, yow yoh i chait i khiah, yow emkam tam heini ha pyrthai, dei tæ ki ktien, khublei chibun, chi hajar.